Хәлыбзиақәа, аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Цәыббра 8 рзы имҩаԥысуеит ҳтәыла ахада иеиҭалхрақәа. Абжьы аҭара ахьымҩаԥысуа аҭыԥқәа реиҿкаара ирыдҳәалоу аусқәа ирҿуп Аԥсны алхратә комиссиа ахадеи, алхратә ҭыԥ хадақәеи, алхратә ҭыԥқәеи рхаҭарнакцәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Цәыббра 8 рзы имҩаԥысуа Аԥсны Ахада иалхра иазку аиҭабжьыҭара аҽны ҳтәыла иахьаҵанакуа иаартызаауеит алхратә ҭыԥқәа 152, алхратә ҭыԥ хадақәа 35. Иара убас алхратә ҭыԥқәа ҩба аус рулоит Москвеи Черкесски. Алхратә ҭыԥқәа зегьы ишахәҭоу еиҿкаазарц азы аусурақәа мҩаԥысуеит. Амҽыша аҽны абжьаҭара азин змоу алхыҩцәа зегьы рсиақәа аус рыдуланы еиҭарҿыцуп, урҭ алхратә ҭыԥқәа рзеихшара иаҿуп. Иахьанахыс алшара ҳаҿуп, асиақәа, зыӡбахә ишәҳәо асиақәаҵәҟьа, ишахәҭоуҵәҟьа аҟаҵара, амазеира ишахәҭоу еиԥш, инагӡара аҵыхәанӡа изахәҭоу аҭыԥантәиқәа алхратә комиссиа руалуп, убри дара закәанла ирыдуп убри аҟаҵара. Ҳара ацхыраара раҳҭоит, асиақәа ыҟоуп, урыс бызшәала иҳәоит, нас, основной список ҳәа рҳәоит, основной ҳәа иаанаго убри ауп, ани аԥхьаӡа иҟарҵаз, нас аҽны иҟарҵо. Нас аҽны иҟарҵо дополнительный. Апаспортқәа иахьа уажәраанӡагьы измоуц дыҟоуп, иахьа уажәраанӡа ҿыцны изауо дыҟоуп, бжьыҭира азин змоу днеин ҿыцны ихы иалаирхәыртә дыҟоуп, убарҭ рызынтәык дополнительный ҳәа зырҳәо асписок данырҵоит. Насгьы ижәдыруеит, перепрописка ҳәа иашьҭоуп, џьара дҭыҩын, нас даҽаџьара иԥсахит, аха ус иҟалеит, уагьы дынхеит асписок аҟны, арагьы ҿыцны дануҵар акәхеит. Уи акы. Аҩбатәи алхыҩцәа ианнеилак аҭыԥ аҟны, иҟалоит аӡәы изгәамҭеит иара дахьану, асписок аҟны игәамҭаӡакәан дополнительно иахь данырҵеит. Нас арахь ианаҳзаабарҭ асписокқәа инеидаҳкыла иаҳбоит, основной дшанызгьы дополнительно иахьгьы дануп. Абыжьбатәи алхратә ҭыԥ хада иаҵанакуеит алхратә ҭыԥқәа хԥа. Иван Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭтә библиотекаҿы аҭыԥ азалхуп актәи алхратә ҭыԥ. Араҟа алхрақәа рымҩаԥгаразы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит, алхыҩцәа еиҭарҿыцу рсиақәа аҭыԥ иқәырҵоит. Алхрақәа хымш абжьоу ҳахьӡеит. Абыжьбатәи аокруг аҿы актәи аучасток, аҩбатәи аучасток, ахԥатәи аучасток аҿгьы рызегьы ами дополнительный список ҭагаланы, список для обозрения хиоуп, уи абыржәы сааҭқәак рыла икнаҳахоит. Мчыбжьа раԥхьа аҭыԥ хаҭақәа еиҿкааны иҟаз, акагь хамырбгалаӡакәа рҭыԥ аҿы игылоуп. Алхрақәа андәықәлалак, астолқәа ҳаргылоит, асписокқәа, абиуллетеньқәа рыҭара азыҳәаны, агьырахь акабинақәа хиоуп, аурнақәа ҳамоуп, асписок кнаҳахоит. Афбатәи алхратә ҭыԥ хада акәзар, иара иаҵанакуеит алхратә ҭыԥқәа хәба, урҭ рахьтә хԥа Аҟәа ақалақь аҿы аус руеит, даҽа ҩба аҳәаанырцә, Москвеи Черкесски. Ҳҭыхрақәа анымҩаԥысуаз аамҭазы алхыҩцәа рсиақәа еиҭарҿыцны алхырҭатә ҭыԥ ахь инаган. Актәи атур ахада иалхрахь аокруг иаҵанакуа алхыҩцәа рхыԥхьаӡара наӡон 4700-к инарацны. Иахьатәи аамҭазы алхратә ҭыԥ хада иҳарҭақәаз асиа алагалақәа ацны алхыҩцәа рхыԥхьаӡара наӡоит 5097-ҩык. Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи абжьаратәи ашьхаруаа рышкол аҿоуп иахьеиҿкаау афбатәи алхратә ҭыԥ хада иаҵанакуа актәи алхратә ҭыԥ. Араҟа акласстә уадақәа руак аҿы ауп цәыббра 8 рзы абжьаҭара ахьымҩаԥысло. Уажәазы аурок ахьцо ауада сааҭқәак рышьҭахь абжьаҭаразы ишахәҭоу еиԥш аиҿкаара иалагоит. Аурокқәа рышьҭахь алхратә ҭыԥ иахьыҟоу, иахьаҭыԥу аҿы зегьы еиҿкааны ҳҽазыҟаҵаны убас еиԥш иҟаҳҵоит. Акомиссиа алахәылаҩцәа 13-ҩык ыҟоуп. Аиҭакрақәак ҟалеит ргәабзиара иахҟьаны, аха 13-ҩык акомиссиа ыҟоуп. Акомиссиа есыҽны аус ауеит асааҭ 9 инаркны асааҭ 6 рҟынӡа. Аиҿкаара аганахьалоума, атехника аганахьалоума, иахәҭоу зегьы ишахәҭоу иҳамоуп еиқәыршәаны. Ахәбатәи алхратә ҭыԥ хада иаҵанакуеит алхратә ҭыԥқәа ҩба. Актәи алхратә ҭыԥ еиҿкаауп 14-тәи абжьаратә школ аҿы, уаҟагьы еиҭарҿыцу асиақәа роухьеит. Сегодня мы получили обновлённый список. Сейчас уроки закончатся, и члены участковой комиссии начнут развешивать на стенд. В список включены 2593 избирателя. При проведении первого тура голосования у нас в списках было включено 2472. Иазгәаҭатәуп нанҳәа 25 рзы имҩаԥысыз ҳтәыла ахада иалхрақәа раан 4693 абиуллетень иҵабыргым ҳәа ишышьақәырӷәӷәаз. Уи зыхҟьаз алхыҩцәа абиуллетень аҿы абжьаҭара зирбаз аҭыԥқәа рҿы ииашамкәа аҵәаӷәаҷ ахьдыргылаз ауп. Абиуллетень ҳзырҳәо убра аҭыԥ ыҟоуп, иара убри аҭыԥ аҟны мацара, уаҳа даҽаџьара акәымкәан, убри адырга арымҭар рыбжьы баша иӡуеит. Иара иахьиҭахыз убри адырга аҭыԥ аҟын, иара уа адырга еиҭеит, ииҭаху закәызаалак. Ииҭаху иарбанзаалакгьы адырга еиҭаз убри далихит ҳәа иԥхьаӡоуп. Ҽаџьара еиҭар ҟалаӡом, аганахь еиҭар ҟалаӡом, даҽа ганахь еиҭар ҟалаӡом, мамзаргьы ԥыхьа еиԥш ишыҟаз еиԥш аҵәаӷәара аҭахӡам. Аиҭалхрақәа раан абжьаҭараз иазырхиоу абиуллетень абланк аформат еиҳа еиҵоуп ԥасатәи аасҭа, иара убас алхыҩцәа ртәылауаҩ шәҟәаҿы иаадырхало амҳәыр адырга ԥсахуп. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра абжьы ақәнаргеит ауаажәларратә еиныршәареи аграждантә еиҟарареи рызҵаатәқәа рзы аминистр Кетеван Цихелашвили иҟалҵаз аҳәамҭа. Уи ишьақәлырӷәӷәоит Аԥсны аҳәаа иахысны Қырҭтәылаҟа иҭало ауааԥсыра рхыԥхьаӡара есышықәса иацлоит ҳәа. Ақырҭуа политикатә елита ишырҟазшьоу еиԥш, уажәтәи ааԥхьараҿгьы аусқәа рҭагылазаашьа шыҟоу акәымкәа, даҽакала иаадырԥшуеит. Ишыҟаҵәҟьоу уҳәозар, Кетеван Цихелашвили ас еиԥш иҟоу аҳәамҭа Қырҭтәыла апарламент адепутатцәа рҿаԥхьа лаҳаҭыр шьҭнахып ҳәа агәаанагара лымоуп. Еиҳараӡакгьы уи атәыла аиҳабыра ишьақәдырӷәӷәараны ианыҟоу аамҭазы. Ганкахьала аминистр лхымҩаԥгашьа зыхҟьо еилаҳкаауеит, аха лгәаларшәара ахәҭоуп агәыларатәи аҳәынҭқарраҿы иҟоу аҭагылазаашьазы ииашам аинформациа Қырҭтәыла аҩныҵҟа аларҵәара, еиҳараӡакгьы уи жәларбжьаратәи ауаажәларра рызнагара аҭагылазаашьа шыҟаҵәҟьоу аҵәахра ишазку. Абарҭқәа инарымаданы ааԥхьара ҟаҳҵоит Қырҭтәыла мап ацәнакразы Аԥсны аҳәынҭқарразы иҵаҵӷәыду аинформациа ауааԥсыра рыларҵәара ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра ахҳәааҿы. Аахыҵ Уаԥстәыла ашәарҭадаратә хеилак апресс-маӡаныҟәгаҩ ахҳәаа азыҟалҵеит аиланхарҭа ҭыԥ Уисҭаҿы ишьақәгылаз аполитикатә ҭагылазаашьа. Уи злазгәалҭаз ала, Қырҭтәыла имҩаԥнаго апровокациақәа ирыхҟьаны Аахыҵ Уаԥстәылеи Қырҭтәылеи рҳәааҿы аҭагылазаашьа уадаҩхоит. Ахәҭакахьала Азнауртәи араион аҿы Қырҭтәыла агәаҭаратә ҭыԥ иҿнакаауеит, иара убас Аахыҵ Уаԥстәыла аиҳабыра ирбарҭоуп аҳәаа иаҵанакуа егьырҭ аҭыԥқәа рҿы, хаҭала Џьафтәи араион аҿы аҳәаа иаваршәны амҩа аҟаҵаразы аусурақәа шымҩаԥысуа. Аахыҵ Уаԥстәылеи Қырҭтәылеи рҳәааҿы ишьақәгылаз аҭагылазаашьа гәыҩбарада иаанарԥшуеит Қырҭтәыла аиҳабыра аҭагылазаашьа аруадаҩра хықәкыс ишрымоу, Аахыҵ Уаԥстәылеи Аԥсни амч ахархәарала рырхынҳәра хықәкыс иҳамаӡам ҳәа абжьааԥны иҟарҵо ааԥхьарақәа зегьы шҵаҵӷәыдоу ҳәа азгәалҭеит Екатерина Безрова. Ишәгәалаҳаршәоит, Аахыҵ Уаԥстәылеи Қырҭтәылеи рҳәааҿы иаалырҟьаны аибарххара шыҟалаз нанҳәа мза 23 рзы. Қырҭтәыла ахаҳәатәала ауаԥс еиланхарҭа ҭыԥ азааигәара аблокпост ықәыргыланы, уи араион ахь амчратә хәҭақәа аналаргала ашьҭахь. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аҟәа иҟоу Москватәи акультура усутә центр аҟны имҩаԥысит жәларбжьаратәи аинтеллектуалтә клуб аилатәара. Аинтеллектуалтә клуб «Диалог» хықәкы хадас иамоуп аинформациа аимдара, акультуреи аҵарадырреи русхкаҿы аҭҵааратә усмҩаԥгатәқәа аиҿкаара. Аԥсни Урыстәылеи ркультуратә хҭысқәа ахәшьара рыҭара анапы рылакуп иара убас еиуеиԥшым апрограммақәа, иаҳҳәозар, аҿареи акультуратә ҭоурыхҭынха ахьчареи ирызку. Уажәазы имҩаԥысыз аилатәара иалахәын Аԥсны иҟоу аиҿкаара Россотрудничество ахаҭарнак Вадим Чеха, акультуратә министр Эльвира Арсалиаԥҳа, ауаажәларра, аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа. Иаарласны Аԥсуа ҳәынҭқарратә ҿар театр ахәаԥшцәа ирызнанагоит актиор заҵә дахьыхәмаруа амонақәыргыламҭа. Ҷыҷыкәа Џьонуа иҩымҭа «Ахра шкәакәа» аԥсы ахаиҵараны дыҟоуп арежиссиор қәыԥш Беслан Лагәлаа. Ақәыргыламҭаҿы ароль наигӡоит Аԥсуа ҳәынҭқарратә ҿар театр актиор қәыԥш Ахра Кәарҷиа. Аҽазыҟаҵарақәа цоижьҭеи ҩымза инареиҳауп. Аспектакль ӡыргахоит Аԥсуа драма театр азал маҷ аҿы. Ҳҭыхратә гәыԥ аҽазыҟаҵарақәа руак иаҭааит. Џьым-џьым, бҭҵаара ԥхашьарам, абри уара сабоудыруеи? Акрыҵуеит быздыруеижьҭеи, Марҭа. Мықә архаҿы ҽырҩрак аан аҽыҩ бақәтәан бызбахьан. Уи аахыс? Хәышықәса ҵуеит. Усҟан бара зынӡа бмаҷын. Аф-цырҟьа иаҩызаз аҽыҩ игәаӷьны бахьақәтәаз, иахьагьы ссирушәа избоит. Иҟалап аҩымҭа «Ахра шкәакәа» ахьӡи актиор ихьӡ Ахреи баша еиқәымшәазаргьы. Амоноспектакль аԥҟарақәа рыла актиор заҵәык иоуп ароль назыгӡо. Аҩымҭа афырхаҵа хада Асҭана ихаҿсахьа аарԥшра иҽазишәоит актиор қәыԥш Ахра Кәарҷиа. Марҭа! Марҭа! Ҽнак зны аӡиас ахы ықәын зылаԥш еиқәшәаз Асҭанеи Марҭеи абзиабара рыбжьалоит, аха урҭ рыԥсҭазаара ахьеиларҵаз аҭыԥҳа лашьцәа ирҭахымхеит. Убас шакәызгьы, Асҭанеи Марҭеи аӡәгьы иҳәатәы хамҵакәа Ахра иаҿалоит. Уи аамҭазы аԥсабара иара атәы ҟанаҵоит, Марҭа асыԥса даҵахоит. Ари ахҭыс хлымӡаах иахҟьаны Асҭана агәырҩа иҽаиҭоит. Ашколтә программа аахижьҭеи, аиаша азыҳәан, даараӡа исгәаԥхон. Ашкол саналгазгьы сеиҭаԥхьеит, даҽазныкгьы абри аԥхьара сылшартә еиԥш, џьара схы ԥысшәартә еиԥш сҟалондаз ҳәа сгәы иҭан. Абри аҩымҭа амоноспектакль ақәыргылара азыҳәан ибзиахарын, мамзаргьы фильмк ҭыхзар, аҽакы ани иареи ҳшалацәажәоз ҳазкылҵт абрахь. Нас уи сара исыдигалоит, са сыхәмаруеит ҳәа ангьы зынӡа макьана схы ахьааӡам. Инсценировка ҟаиҵеит, ажәабжь иалхны амоноспектакль алҵыртә еиԥш. Сыҩымҭа хәыҷык аус адулатәын, иара аҩымҭа шааҵәҟьаз, амоноспектакль ахь узеигаӡомызт. Аус адиулеит. Нас маҷ-маҷ ашьшьыҳәа ҳаицалагап, иалҵуа ҳбап. Азнык азыҳәан сацәшәеит. Знык-ҩынтә аара мап ацәыскт, аха зегь акоуп, иулшоит, еицаҳҵоит аниҳәа сыгәра анига, ари аус аҟны агәрагароуп иаҭаху. Агәреибагара ахьыҟалаз, иҟамло акгьы ыҟаӡам. Амонақәыргыламҭаҿы ихәмаруа актиор идҵоуп зныкала ԥшьба-хәба хаҿсахьа раарԥшра. Зны Асҭана, нас Марҭа, аҽазных уи лашьцәа уҳәа, зегь рхаҿсахьақәа ахәаԥшҩы изнаигароуп. Ари ақәыргыламҭа иаабаз излареиԥшым рацәоуп, иаҳҳәозар, аҩымҭа аҭоурых еиҭаҳәоуп еиҳарак ахореографиала. Уи азы аспектакль дадыԥхьалан аҭыԥантәи ахореограф. Переживала за то, что как бы я могу чисто хореографически немножко отойти от того, что как бы хочет режиссёр. И, ну, как бы они меня направляли, помогали, я старалась максимально приближённо сделать, чтобы это было, ну, пластически выдержать, ну, более так сдержанно и не углубляться более, ну, в хореографические какие-то движения, а чтобы это именно было пластически, эмоционально, вот эти все переживания, которые он испытывает в этих этюдах, я пыталась именно пластически это всё показать. Аԥсуа театр азы ари раԥхьатәи амонақәыргыламҭаӡам, аха иазгәаҭатәуп акырӡа шааҵуаз асцена иамбеижьҭеи. Уажәы ҩаԥхьа амоноспектакль Аԥсуа театр асцена азырхынҳәра зхаҿы иааиз арежиссиор қәыԥш Беслан Лагәлаа иоуп. Абри сашьҭахь ижәбо адекорациақәа роуп иҟало, аха иҵегь маҷк ацлоит. Адекорациақәа ҳазҭызхыз асахьаҭыхыҩ Нодар Ҵәыџьба иоуп, иара художникс дамоуп ари аспектакль. Иашоуп, аклассикатә жанр аҿы амоноспектакль уи зынӡа даҽакуп, аха ари хәыҷык даҽа ганк ахь ииаҳгеит, ари классикатә жанрӡам, ари еиҳа иахьатәи аамҭа иақәшәо спектакльуп. Уи азыҳәан иҟоуп адекорациақәа, еиуеиԥшым ареквизитқәа, актиор ихәаша, актиор ицхрааша ихәмарраҿы. Амонақәыргыламҭаҿы арольқәа рынагӡара шыцәгьоугьы, актиор қәыԥш Ахра Кәарҷиа уи мап ацәимКӡеит. Аҩымҭа ақәыргылаҩ изцәырҵыз аидеиа аҳәынҭқарратә аԥсуа ҿартә театр анапхгара адгылеит. Ицәгьоуп уамашәа аӡә имацара сааҭк акыр рхны дықәгыланы ахәаԥшцәа рыблақәа зегьы иара ихәаԥшуа, ахәаԥшцәа идиԥхьало, ари зегьы ирылшаӡом. Актиор дуӡӡақәа ыҟоуп, аха зынӡа ари аԥхьараҿы изымнеиқәа рацәоуп. Ари аҟазараҿы даара иуадаҩу, даара аҭакԥхықәра зду акоуп. Зегь акоуп, абри илыршаны, иҩыза арежиссиор иара ицхырааны илыршаны, ҳаргьы маҷ-саҷқәак иаадыруа аниҵаҳҳәо, абас қәҿиарала ицәырыргап ҳәа сгәы иаанагоит. Амоноспектакль «Ахра шкәакәа» азы ҷыдала амузыка аԥҵан, уи автор, акомпозитор Абзагә Марыхәба аԥхьа гәҭакыс имаз аспектакль ахәҭақәак рзы амузыка аԥҵара акәын, аха аҵыхәтәан иара дшақәымгәыӷӡоз ала иаԥҵамҭа ақәыргыламҭа зегьы иаднакылеит. Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿартә театр адиректор ихаҭыԥуаҩ Мдар Сақаниа иажәақәа рыла, ари аганахьала ахәаԥшцәа ргәаанагара дара рзы акырӡа аҵанакуеит. Абзиабара иахылҿиааз алашареи, иара убас абзиабара иахылҿиааз алашьцареи. Амоноспектакль аҿы ибзиаӡаны иаарԥшуп ҳәа сгәы иаанагоит убри. Абри аҩыза аҩымҭақәа иҵегь ирацәаны иқәыргылалазар, егьырҭ еиуеиԥшым атеатрқәа рҿгьы аԥсуа драматургцәа рҩымҭақәа, адрама иадҳәало, абзиабара иадҳәало аклассикақәа. Абарҭ ирацәаны иқәыргылазар, аԥсуа бызшәа, аԥсуа культура аиқәырхараҿы шьаҟаны иаҵагылап ҳәа абас ҳгәы иаанагоит. Ҳәарада, ахәаԥшҩы дхысхраны иҟоу, абзиабара цқьа зҵоу ақәыргыламҭа ҟалоит цәыббра 16 рзы аԥсуа драматә театр азал маҷ аҟны. Ишәашәмыжьын. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Степан Мартиросиан, Девид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра. Есышықәсатәи аԥсуа-адыгатә литературатә фестиваль Риҵаҿы арифмақәа, аҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәа, иара убас аӡиа Риҵаҿы имҩаԥысуеит ари аусмҩаԥгатә. Ашәҟәыҩҩы аклассик ду Фазиль Искандер ирҿиара иазку аҩбатәи алитературатә фестиваль аатуеит цәыббрамза 17 рзы аӡиа Риҵаҿы. Араҟа иазгәаҭоуп зегьы бзиа еицырбо Искандер иажәеинраалақәа рыԥхьара. Цәыббрамза 18 рзы аурыс драматә театр аҿы иазгәаҭоуп Искандер иажәабжьқәа рцыԥҵәахақәа рыԥхьара. Ари аусмҩаԥгатә адгылара арҭоит акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчара рминистрра, иара убас Аԥсны афырхаҵа Сулҭан Сасналиев иԥшәмаԥҳәыс Любовь Сасналиева, Ҟабарда-Балкариатәи ашәҟәыҩҩы, ажурналист, ауаажәларратә усзуҩ Зарина Канокова. Апроект хықәкы хадас иамоуп Аԥсни Ҟабарда-Балкариеи рышәҟәыҩҩцәа рыбжьара аимадарақәа рырӷәӷәара, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рырҿиамҭақәа Нхыҵ Кавказ раларҵәара. Уаха Аԥсуа телехәаԥшра ишәыднагалоит Аԥсны Ахада иалхрақәа ирызку ишиашоу ицо аефир. Уи ашҟа иааԥхьоуп аиҭалхрақәа рахь инеиз Аԥсны аҳәынҭқарра ахадарахьы акандидатцәа Рауль Ҳаџьымбеи Алхас Кәыҵниеи. Аефир иалагоит 21 сааҭ рзы. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа ашәшьы хылоит, уахынлеи ашьыжьи ақәа леира алшоит, иналак-аалакны ақәа леиуеит, идыдуеит. Уахынла 15 20, ҽынла 23, 28 градус иашорахоит, амшын аӡы аҟәандара 26 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.